Prarthana kuri time te apni laga aro apni laga Baba Jehovah ba Jisu Krista ke pathaise dunia te. Ami khan ke condemn kuribole nohoi de. Tai ami khan ke bachabole aha ase. Apuni dukh ase naki? Apuni problem te ase naki? Apuni hope nathaki kena ase naki? Jisu Krista logote hope ase de. Jisu Krista ke mati sabi to. To moi bi apuni ke log kuribo mon jai kena ekta pratna kuri sabi to. Etu piche te sabi. Ami khan yate hoi, mohan ba mangso te galti kura kone aji yate buhi ase. Apuni yate uthai kuni nohoi. Ek din nohole ek din toh apuni yate ba chari kena jabo. Yate thaka toh ek bar karne ase. Hoile bi thaki kena ahibo laga aru bishi lamba ase de. Jisu Krista toh moi bi janibo mon jai ase. Apuni bi toh bhabana kurise koile toh, aji apuni kote bohi kena ase, tate khara kuribo naki? Ami khan laga church manu para pratna kuri dibo. Kunuba thakile toh khara kuribi. God bless you. Age te ahi jabi ne, pratna kuri dibo kone. Age te ahibi de. Pratna kuri dibo. Apuni laga sathi ahi ase kone nahibi de. Hoile apuni mon na chuise, age te.